Kardom don marli atu nili pini labang so video pen nili tum Basingkrong English High School patak se thining than ponjipu labang so school ke do lake hemai timung arong meg biat hoy pini nili tum staff doan chelangsi osomardum ke do arum mate class ke than arum along osomardum han ke do ke thake me senenji pu mathasi methang jongjung akhia dat pen inuda sapu cerap ceto pensi pini la classroom ke plaster pi asai klempon ibom lo la puson benchar school neli tum school de kelika frequence tame la puson kisung ke phonang penan dukpo si la so apu thak ke thei ding tum ta ejin so pon sonte ementune school aphan mentune dex ben aphan la puson avar sai pi pon sonte neli tum government school ang thandun long le tum benchar school ang than bom to semi ning arong a jepen so mar tum phan mesen un an methang ke thekere an hi khapi pon thek pameji polo non bangga sab suka tikuk lu kok lejo